habite une maison de la poésie. Fais de ta maison, fais de ta vie une poésie. À toi qui crois pouvoir décider dans notre pays le cours des migrations qui restent, qui entrent et qui sortent. Je désire te dire qu'un vaste mouvement de poésie, doux et indéfectible, vague sismique, déferle sur la Belgique. Nous sommes de plus en plus nombreux à réveiller nos êtres par la force du poème. Nous sommes bientôt 10 millions, nous les poètes de ce pays. Les mots désir, accueil et impulsion, présence, ouverture, insurrection, vibrent dans nos langues pour lever une constituante. Nous remplaçons le mot frontière par ligne de bienvenue. Nous désirons que les écoles du pays soient joyeusement multilingues et que chaque enfant d'ici apprenne l'art de la paix et de la poésie. Nous désirons que tu descendes dans la cité écouter la parole du passant, du marcheur, du voyageur, de l'arpenteur. Nous désirons qu'aucun habitant ici ne souffre du froid et de la faim. Nous désirons que le vent qui nous traverse soit l'énergie de nos lumières. Nous, les 10 millions de poètes, désirons cela ardemment. Je désire te dire que rien ne nous arrête dans notre désir de désirer la vie. Notre vague sismique, douce et indéfectible, est une langue de feu plus forte chaque jour des nombreux voyageurs arrivés d'autres terres. Et nous désirons que chaque habitant du pays, sur la porte de son logis, maison, arbre, appartement, bagnole, tente ou cabane, pose l'enseigne Domo de Poesia. Au moins une fois par an, s'y dit la parole d'un poète, fenêtre ouverte, rage essentielle, contre la mort de la lumière. Être vivant, c'est d'abord regarder. Pour ceux dont la vie n'est pas sûre, regarder est une action. C'est la première jouissance effective de l'être vivant. Il est né. Le monde est autour de lui. Il le voit, il le regarde. Les yeux bougent, s'orientent ensemble, les prunelles fixent des choses. Les formes sont. Rien ici n'est immobile. Tout bouge, bouge, bouge à la folie. Le regard donne son mouvement au monde, il le façonne, il tâte les angles, suit le contour des lignes, des arrondis, des droites. Il se pose, il goûte les couleurs. Rouge, blanc, bleu. Bleu encore, mais plus sombre. Vert, autre rouge. Autre blanc, pas une couleur pareille. Toutes se défont et se font à chaque regard. Il ne faut pas s'habituer, il faut être stupéfait tout le temps, par chaque nouvelle vision. Des détails. Toujours davantage de détails. Il n'en sera jamais rassasié. Le lavabo blanc ou les 2 robinets de cuivre, en fuyant goutte à goutte, ont laissé 2 traînées indigo. Merveilleuse coulée inscrite dans la faïence. Je pleure avec votre bleu magique. Je crie dans la couleur paradisiaque, je ne parle plus. Je ne dis plus rien, je ne veux plus rien d'autre que vous. Et les gouttes rondes tombent sans arrêt sur les taches bleues, ajoutant chaque jour une fraction minuscule de couleur infinie. Face au ciel transparent qui a posé son puits sur la surface de la terre, face au grand vide où nage l'éther, dans le violet, le glacé, le pourpre, avec les millions d'étincelles qui gravitent doucement. Voilà.
Je repose sur l'étendue de verre et je me laisse recouvrir peu à peu. J'ai des ailes. Elles ont poussé dans mon dos sans que je m'en aperçoive. Membrane vitreuse de grands papillons. Les millions de choses à écouter, les millions de choses à voir, les millions de choses à laisser frémir sur ma peau liquide, les siècles et les siècles qui avancent, pareils à des vaches guidées aux cornes et aux mufles semblables. J'ai cet infini jouissable de l'instant présent, durci en moi, un vrai diamant qui flamboie dans mon corps. J'ai la parcelle du tourbillon en moi, du tourbillon fulgurant en moi. C'est vrai, en moi qui ne suis rien, qui ne suis qu'une poussière. Comment est-ce possible? J'appartiens à l'histoire du monde. J'ai tout à coup cette importance terrible qui est tombée en moi et a fait entrer mon âme. Toute l'activité poétique se voue à concilier, ou du moins à rapprocher, la limite et l'illimité, le clair et l'obscur, le souffle et la forme. C'est pourquoi le poème nous ramène à notre centre, à notre souci central, à une question métaphysique. Parole. À peine parole, murmurée par la nuit. Non pas gravée dans de la pierre, mais tracée sur des stèles d'air, comme par d'invisibles oiseaux. Parole, non pas pour les morts, qui l'oserait encore désormais, mais pour le monde, et de ce monde. Un poète disparaît, mais son souvenir multiplie le soleil en nous. Sombre ennemi qui nous combat et nous resserre, laisse-moi, dans le peu de jours que je détiens, vouer ma faiblesse et ma force à la lumière, et que je sois changé en éclair à la fin. Moins il y a d'avidité et de faconde en nos propos, mieux on les néglige pour voir jusque dans leur hésitation briller le monde entre le matin ivre et la légèreté du soir. Moins nos larmes apparaîtront brouillant nos yeux et nos personnes par la crainte garrottée, plus les regards iront s'éclaircissant, et mieux les égarés verront les portes enterrées. L'effacement soit ma façon de resplendir. La pauvreté surcharge de fruits notre table. La mort, prochaine ou vague selon son désir, soit l'aliment de la lumière inépuisable.